Котлаулар программасын дауам итәбез. Мұнан 50 йыл элек яқты дүнияға минем сүйекле тұрмыш иптәшім Ғазиз әниебез Мұхтасарова Миләүшә Салауат қызы ауаз салған деп башлана хат йылларында. Біз қадірлебізні алтын юбилей білән ихлас құтлап, йөрек сәлемнәребізні жеткіребіз. Сүйеклебіз, біздің мәхәббәтебіз сенің ғұмірің бойына мәңге ұзата барсын. Күңілсіз һәм борчулы мезгілләр сиңа бер нинди дә қиындықлар китермешә үтә кетсін, ә мұхабет, яғымлылық һәм сүйу назығына кетерсін. Син бізнің иң қадірлі, иң ғазиз кешебіз, сүйеклім, Миләүшә, һәр күн бірінші ұшырашуға барғандай тартып тұрушы жылы, ғайлә ұшағыбызның уңған хужабикәсе дә син. Бүгінгі бәйрәм күнің тик шатлықлар ғына алып килсін. Икебіз тудырған бәхетнең яқты бизәкләре күңеліңә мәржәннәр булып ятсыннар. Язмыш бізні таныштырған, сиңа мені насып еткен, күкте никах оқылғанға нишә йыллар вақыт өткен. Бүгін сенің юбилейің, сабырлық һәм нас иесі, туған күнің хөрмәтіне килә зур рәхмәт әйтәсем. Әниебіз, біз бары тик син болғанға ғына тулы бәхетлебіз. Олы йөрәгің, алтын қолларың үшін мен рәхмәтләр әйтәбіз. Сиңа рәхмәт сүзен әниебіз, білдіребіз туған күніңдә. Үстердің син бізні кеше итеп, олы рәхмәт барсы ішіндә. Иң матур тілекләр белән тормыш иптәшегіз Илшат, балаларығыз Нәфис һәм Айсылу, оныкларығыз Полина һәм Диана дейілген әлеге құтлау хатында.
булғаным үшін рәхмәт. Алтын күзінің 8-ші октябрь күнінде біздің қадірлібіз Милеуше Салават қызы Мұқтасарова туған күнін 50 яшлық юбилейін белгілі өтәдіп язалар қуат авторлары. Біз оны тәбірек етіп, соф тілеклері бізіне юлыйбыз. Бәхет ол шешек кебек, бір де юқтан ғына барлыққа келмей. Оны тәрбиелеп үстірірге, нос хәм күш түгерге, сабыр болырға керек. Шуннан соң ғына ол шешек ата. Бәхет шешегі кіші ғымірінің бізеуші шәхісін, өткенін, бүгінгісін, келешегін білгілей тұрған шешек. Милеуше, сенің де бүгін бәхет шешегін отқан мезгілерінің бір шоры. Әйе, көр сен, қора сен енішіңе, яқынларыңа нинди моторлық, нинди хүрмет, дәреже хүкім сірі. Бұлар барысы да сенің тұрышлық, сенің хызмет, хұлық, соборлық, яғымлылық, мәрхәмәтлілік, ердәмшілік нәтижесі. Қой шаңғына сен әнеңнің қадірлі қызы болсаң, бүгін енді тұрмыш іптәшіңнің сүйекле қатыны, екі көз нұрын қыз білән ұлыңның изге әнесі, яқынларыңның құрметлі туғаны, қызметтәшлеріңнің қызмет үлгісі. Барысы да көп мүшатлық, қуаныш, хәсірет, сабырлық, бәхіттен қанатланып ерген күннер, ұйқысыз бұршылы түннер, хәммәсі де ұзған. Ұзған, өткен, оларны өзгертіп болмай, әміне келешекке үмітлер бағылап, планнар құрып, ниетлер бұла. Шуңа да біз сеңа туған күніңде, келешегің бүгінгіден де матуррақ, бүгінгіден де бәхітлірек болуын тілейбіз. Бар қиялларың тұрмышқа ашсын, халел жефетің енешесінде, балаларыңның ең қадірлі әнесі болып саулықта, байлықта, ұзын ғымыр кешірірге яссын. Юрек түріндегі бәхіт ұшқынары, езіңде елмайу болып, хер шақ балқып тұрсын. Ин изгі тілеклер білен әтейін, әнейін, Альбина, Алмаз, Камил, Марат, Гүзәлия, Азат һәм Айнур дейілген әлігі құтлау хатында.
чыкканда яктылык. Шушы матур истелекли якты күннер, калыр бир сүйлөргө сагынып. Илли яш бигезде бик күптө шикелле, гомурдун яратасын үткенсин. Алган гомурде тик сиңа Кудайым, бәхетле юлларыны бәхетле юлларыны үстәсен. Алған ғымырыңда тек сен ақыдайым, бәхетле юлларыны үстәсен. Бәхетле юлларыны Құрметлі дұстылар, шының бұлан құтлаулар программысы тамам. Құтлауларығызны бейрем тәбіріклеулерігізнен баулы телевидениесіна кетірі оласыз. Білішмелер үшін телефон 5-43-43. Әйхазірге мен сізнің бұлан сау болашам. Бейремлерігіз күңілді әм матыр үтсін.